Ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV, ndipo muli ndine coach player Peter Forte, mkonzi komanso muulutsi wa programu iyi. Lero tikucheza ndi Osto Kasito, mkhalapampando kapena wamkulu wa masapota a timu ya Nyasa Big Bullets mchigawo chonse chapakati. Kodi Osto Kasito ndi ndani? Mkuluyu amapita ku masewero ena ali onse a timu ya Nyasa Big Bullets, kumpoto kapena kumwera. Zimamsangalatsa mchiyani? Amapezako chiyani? Bwanji mundilole kuti tikhale limodzi. Tikuyamba programuyi chifukwa mulendo wathu wa lerowo ndi wakulilongwe, kobadwira ndi kubalaka koma amakhala kulilongwe, Osto Kasito. Kodi ndi Austin Kasito? Osto lidabwera motani? Kodi che Osto, mwaswera bwa? Ndaswera bwino, kaya inu yafo? Ndaswera. Kodi ino ndi Austin, Osto? Ineyo ndi Austin. Austin. Austin, osati Osto. Tsono pa magayi motani malemba Osto, Osto bwana? Limeja ndi dzina la kampani. Kampani ine yake? Ndi Austin Kasito. Kampani yake? Imene iya ineyo notsopano ya Austin iyo. Oh. Ndiye tinatenga osi woyambirirayo ndikutenganso wa bambo Kasito, nkutengako Sidoyo, nkupanga Osto. Oh. Ndiye pamene pajapo pali dzina la Austin Kasito, ndiye mwachidule timangoti Osto. Kodi inu kumudzi ndi ku India? Ayi, inetu ndi waku Balaka, kukhwisa. Wakhwisa? Kukhwisa ku Kapena Balaka. ndimatha kuona ngati mwenye, ndati mwene kapena mkuluyu ndi waku India Ayi. koma adabwera pakanthawi. Ayi, kungooneka ngati chimwenye foti nanga sitino mtawuni. Tikafika mtawuni zinthu zimasintha. Eh, zoonadi. Ndi kuchoka ku Balaka kubwera mtawuni, nanga tikhalenso ngati aku Balaka. Chabwino. Ndi tinabwera mtawuni, ndikuti moyo wene osintha kukhala no ngati no antawuni tsopano. Atsogoleri, ndimafuna mutiuze pano pakanema kuti kodi chidwi chanu ku masewero a mpira wa miyendo chachikulu bwanji? Sabata ndi sabata, week in week out pa Chingerezi titero, mumakhala muli pa msewu. Ka Bullets ili ku Mzuzu mwapita, ili kukalonga muli kumeneko, ili ku Dwangwa muli kumeneko, ili ku Blantyre mmachoka ku Lilongwe kumapita ku Blantyre. Mumapezapo chani? Inetu chachikulu chimene ndimapeza kumpira kuja ndi win imene imandipatsa timu ya Bullets, ya Nyasa Big Bullets. Po 3 points jakatenga? Basi, kungotenga 3 points ija kundipatsa ine chimene ndimapeza, oti kumasewera mpira ena aliwonse amene ine ndimapita, chimene ndimafuna ndi 3 points, kapena mwachidule neti kuwina kwa timu ija, chifukwa nthawi zina timamenya magemu oti sitikupeza 3 points koma tikufuna tiwine. Ikangoti yawina, basi, ine yandilipira. Oti chimene ndimapeza ku mpira masewero ena aliwonse a Nyasa Big Bullets ndi chimene chocho basi. Aosto, ku Bullets kulibe tikiti? Simalandira? Kulibe salary? Hayi, ine salary yanga ati ndikuuzeni mmene mmayipeza, ndiye kuja munena ku Osto kuja, ndiye kumene kuli salary yanga. Koma kumpira salary ineyo ndikandalandira salary kumpira ndi win ya timu ija. Ikangoti yawina, ndiye kumakhala no kudya nyama, kumwa mkaka, kusangalala, ndiye kuti tatani menepo talandira. Koma atsogoleri, munthu ungamathire mafuta mgalimoto, basi waku Blantyre, wakukalonga, wakumzuzu, wakudwangwa, mwina kokagona masero atha mochedwa, mugona konko. Komweko. Kasi mubwera usiku omwewo, basi kwatenga 3 points kunyumbako, banja ndi ana amati chani zimene? China chachikulu ndi chikondi chimene ndinacho ku timuyo. Timu ija ndimayikonda kwambiri chifukwa ndimayesetsa kuononga zonse mukuzitchulazo chifukwa cha chikondi cha timu. Chinthu chimene umachikonda umalolera kuchionongerapo Kuti zina. muyambe kukonda Bullets tidachika chani? Ine tikuti ndiyambe kukonda Bullets, namba kuikonda ndithu ndikale ndili mwana, chifukwa kalekalero bambo anga aine adagwirako ntchito yoyendetsa timu ya Bata Bullets, anali driver, ndi adayendetsako ndithu timu imeneyi. Asadendetseko timu imeneyi, chifukwa anali apolisi kalekalero, adendetsakonso timu ya polisi mbuyo, kenako adakayendetsako ya Bullets. Ngakhale sanayendetse nthawi yayitali, koma adayendetsako chifukwa cha zochitika zina ndi zina ndi ntchito, adayendetsako. Nde tsiku limene Bullets inawina, akuyendetsa basi yawo ija, amayimba no honi ija, pipipipi, anthu Bata basi. Ifenso pomwepo uno kuti ngasi basi akuyendetsa ndi mata basi, ife tingopita kumeneko. Ifeyo tonse ana nkuyamba kusapota Bullets. Masewero anu oyambirira kuonera anali ati a Bullets? Sindingathe kukumbukira kwambiri foti nali ndili mwana, komano. Ndi kumazindikira kunena kuti ineyo tsopano kukhala ngati timu iyi kumandisangalatsa, ndimakumbukira kuti anali pa Lilongwe Community Center ground. Ndayiwala kuti nthawi imene ali timu ya timasewera ndi timu yanji, koma Bullets nthawi imeneyo imasewera ndi timu ina pa community ku Lilongwe konkuno, ku polisi uko. Idapambana. Idapambana masewera amene idali 3-0. Ikaluza Bullets masewero, mumamva kwa ikagonja? Ikati yagonja Bullets, ineyo sindimva bwino, chifukwa ndimakhala ngati kuti sidandilipire, ndagwira ntchito ya ulere. Monga mudziwa kuti ine ndine mtsogoleri wa masupporters, anthu onse aja amayang'ana ine. Tsopano imakhala ngati timu ija yaluza chifukwa cha ine, ndi anthu aja mkwiyo wawo onse umabwera pa ine kuti, "Ah, atsogoleri simutithandiza." Ndi ikati yaluza Bullets sindimva bwino, ndipo masupporters ena amene amadzitcha kuti nawonso ndi akuluakulu amathanso kundinyoza. Ndi ineyo ndimamva kupweteka kwambiri, chifukwa ndimafuna kuti timu ija idzingowina, idzitipatsa chipambano, ndeti tikumalandirano zimene ifeyo timafuna ngati masupporters. Pakati pa yachinyidwa Bullets ndi Wanderers pa mapenalty. Chaka cha 2022 Wanderers yalephera kuchinya Bullets masewero ina aliwonse pa 90 minutes, zakanika, koma nthawi yonjezera mpaka na kumapenalty inachinya Bullets mchikho cha Airtel Top 8. Kumapita ku Blantyre akusangalala atanyamula chikho. Mudamva bwanji tsiku limenelo pa Bingu? Sitinamve bwino, chifukwa ifeyo ngati masapota, makamaka kuno ku Central Region, tinawuzana nena kuti zikho zonse titenga Nyasa Big Bullets. Ndiye chikho chomalizira nkupeza kuti Wanderers yatichinya, ineyo sindinamve bwino. Ndinali munthu wokhumudwa kwambiri kuti timu yanga yagonja ku Mighty Wanderers. Komabe ngati sapota, popeza timayembekezera zinthu ngati zimenezo, pena tipambane, pena tifanane mphamvu, kena kuti gonje, ntaona kuti ndagonja, kantima kanamba kundilimba anu kunena kuti, "Oh, masewera aja ndiye ndi ati ndi ameneyo." Zimathekadi kuti munthu umafa pena pake. Ndi ife kugonja tagonjapo tidaphunzirapo kanthu kenaka kuti masewera aja ndi ati ndi amenewo. Koma ndinali wopwetekedwa mtima kuti timu yanga yatani, yagonja pamene timayembekezera chipambano. Mudapangana kuti mutenge china chilichonse nthawi imene masewera ndi Wanderers, nkuti mudatenga chikho cha FDH Bank, liginso mutatenga. Tatenga. Mafuna mutenge zitatu, anzanu aweruke Iso kanthu. Tinatengaso. Ndiye mafuna kuti anzanu angoweruka Iyayi. ulere? Amenewo timafuna kuti aweruke ulere, chifukwa kuti timafuna tipange mbiri yapaderadera yoti inalipo chaka china chimene Bullets inatenga china chilichonse, ena matimu akuluakulu osatengapo kanthu. Nde ifeyo inali mbiri imene timafuna kuti tipange. Nde awo kuti asatenge china chilichonse, awo adali mavuto awo, osati ifeyo. Ife tinkafuna tipambane, iwo agonje. Komano mwina mwake Mulungu sanalole kuti ifeyo anzathu aja tingowasiya choncho fa amene uja ndineba, nthawi zina timamfuniranso zabwino. Chigawo chino chapakati, ndikakumbukira mbuyomo ankatsogolera Bullets kumbali ya masapota kunali bambo Kenala. Sindikudziwa ngati alipo padakali pano, papita nthawi, zaka. Alipo amenewo, Aisa Kenala. Aisa Kenala. Alipo. Ankatsogolera Bullets. Kenako kunadzabwera mnyamata wina, Stafford, atachoka akenala, kumana kuti akujijirika pamene mmabwera ino tsopano. Ameneyonso aliponso. Ndi ntchito yayikulu bwanji kutsogolera Bullets m'Malawi muno, maka mchigawo chapakati? Ndi ntchito yayikulu, makamaka chimene chimafunika ndi kungogwira ntchito yobwino ndi anthu ndi masupporters basi, ndi imaoneka yophweka. Koma ndi ntchito yayikulu, monga mudzionena kuti Nyasa Big Bullets ndi timu yayikulu, ilinso ndi masupporters ambiri pa dziko la pasi pano, makamaka kuno ku Malawi. Kwinako alipo, koma kunoko ku Malawi tili ndi masupporters ambiri. Ndiye kutsogolera chigulu cha masupporters ndi ntchito yovuta, koma imaphweka ngati timu ija ikuchita bwino. Ikamachita bwino timu ija, ifeyo olo masupporters otakha kuti mwina kuli zovuta zina ku makomiti athu, sizionekera, chifukwa timu ija ikangowina ali samangokhala kusangalala, kuyimba nyimbo, kumapita. Ndiye ndi ntchito yayikulu, koma imaphweka ngati iweyo mtsogoleriwe ugwira ntchito bwino ndi anthu, komanso ngati timu ija ikuchita bwino. Osto waonerapo mpira kwambiri zaka, ndikuti ndi wachisodzera, komabe mwina pakatipa mvula zakale pakatipa pang'ono. Waonerapo Andrew Chikosi, wamuonerapo? Kwambiri. Chikondi Banda wamuonerapo? Mmene onse John amayamba Zingwazi, John Banda, Muzipasi onse Mangondi, amene aja. Navigator Zinkambani. Ndawo. Kagulu kamene kaja. Ndakaonera. Bullets kapena Bata imene ija ndi Nyasa Big Bullets ya leroyi, yachina Mwanguluyi, yachina Kajokeyi, imene yachina Babatunde, ukamaitenga yachina Chikondi Banda, Chimera, Chikosi ndi yalero, ikusiyana pati? Ah, pali kusiyana. Yalero iyi ndi yalero, yambuyo muja ndi yambuyo muja. Yambuyo muja imati ikamamenya mpira imakhala ikumadzionera kuti mwina iyi tikugwirayi ndi ntchito, panalibe chibwana. Iyi yapanoyi ikugwiranso ntchito, ikudziwanso kuti kamamenya mpira ndi ntchito, koma kachibwana pang'ono kalipo. Muli kachibwana. Chifukwa kuti mpira wa masiku ano amene akusewera ndi achichepere. Tiumanena choncho kuti mpira uli mwa achinyamata, achicheperewa. Ndi achichepere aja zomatengera kumene akuchokera. Mwina angochokera kumasewera akati mukena kakang'ono, basi uyo ali ku Super League, kenako uyo nthawi yomweyo wafika ku national team, pamene kale muja amayenda step by step udzafika kumene kuja. Olo ma player akale anali akuluakulu, osati amene Okhwima bongo. Okhwima nzeru, osati amene tikuwaona pano. Akamamenya mpira uja amadziwa kuti kunyumba kufunika mabilu amagetsi, madzi tikagule, akufunika kuti matemba apezeke kunyumbako, ndi amamenyera budget. Banja kuti liyende bwino amadziwa nena kuti ndi mpira. Ana lero wangoti akavinavina amadziwa kuti ilowa 400,000, 500 ilowa salary. Imalowa ndalama jaso, akhalanso ndi makolo. Ali pakhoma pamaya. Pa makolo ake. Ndi kantima Kantima kolimbikira. Kolimbikira amakhala kuti palibe. Amapeza kuti mwanayo ndi waluso, akugwira, koma ndalama zija zikangopezeka, munoona ntchito yake imene agwiritsira mwina yosalongosoka, pamene akale aja kunalibe zimenezo. Koma mpira ukumenyedwa chimodzimodzi mmene umamenyedwera. Ife ngati ma supporters pa nthawi imeneyo ndi pano tikumasangalala kuti Bullets ndi yomwe ija, ndipo ena akumanena kuti koma iyi ikutikumbutsa nthawi yambuyo. Anthu akumanena kuti, ena atu amatero, James Chimera Junior, amene atolankhani akafuna kumukometsera amanena kuti akwere nawo kapena nimble footed, akuti m'Bullets ya leroyi ati mulibe othamanga wakumanzere ngati Chimera. Nzoona? Ndizoona, mulibe. Mulibe? Olofunso limene ndakufunsani inuyo, monga ndiuza unena kuti Bullets panopa Chimera, mwina ku Bullets tingamunena kuti ndiwakuti wakuti, kulibe panopa amene tingamwerekezere kuti akumenya ngati Chimera, kulibe. Olo mwina timu iti amene tingamwerekezere kuti mwina Jozi Nkhwazi, Speedlink, sitinganene kuti ndi uyu. Mwina pang'ono pokha mmene akutipangira defender wathu Gome. Gome Chirwa, akautenga pena amakhala ngati watikumbutsako pang'ono mmene amachitira Speedlink, komabe sadafike pa Speedlink mmene amachinyira zigoli muzipasi mwangondi, mmene amamenyera zigoli Andrew Chikhosi. Panopa sitinganene kuti ndi ndani ku Bullets kuja amene tikumufanizira. Chifukwa Achinatunde wakachoke ali kutali. Ayi, ali kutali. Nthawi imene timati tikapita kuonera game ya Bullets timakhala ndi mtima kuti kodi Bullets ikawina zigoli zingati? Akuti osati za 3 points, 3 points mmadziwiratu. Timadziwiratu, koma timati tikaone zigoli zimene ikachinye Bullets, kodi zigoli zingati? Panopa pakati apo timapita kuonaone kuti kodi Bullets tikawina kapena sitikawina. Mwina ya pano payi ndi imene noti tingamapita timadzi kuti Bullets ikachinya, koma kodi amene akachinye ndi ndani? Akasito. Ndikumakuonera kumweko, aliyense kumangochinya. Akasito, ndikumva malipoti kuti Bullets idafikapo nthawi yomwe achinya matimu 7, 6, 8, 5 kwa 0 kapena kwa chimodzi. Akuti ikamati half time tikapume, tibweranso, imakhala kuti Bullets ili 4 kapena 5 0. Eya. Ndizoona? Ndizoona. Ndipo nthawi imeneyo lofuna kupita ku nyumba amanyamuka dzono kuti Bullets ija yawina kale uku, ndikumapita dzoti Bullets yata. Tsono yowinawinayo chimene mapitirako nchiyani chimasangalatsa? Basi kuikonda timuyo, timafuna tikone zigolizo, chifukwa mukamasewera mpira uja, yako timu yakoyi ikamati kuchinya, timasangalala pamene paja, chifukwa kimuona kuti ikachinya kusangalala, koma akabweza ina timangokhala zi, chifukwa kamatimba akulemba mayeso, akulemba Kuti chimenechi zimabwerekani? Zimabweteka. Bullets ikamati kutsogololo chigoli chimodzi lo zigoli ziwiri, oti amatsogola 5, ndi ina ingobweza chimodzi, timamvabe kupweteka, timafuna ina isachinyeko. Wanderers ikuoneka kuti yabwera chaka chino. Kochi Mark Harrison wabwera ndi nkhani zina, komanso ampinganjira amene akuoneka kuti ndi president a Wanderers akuoneka kuti ayikapo mtima kwambiri. Season yatsopano ya 2023 mukuyena kukhala yora? Tikuyembekeza kuti ikhala season yabwino. Ineyo ngati supporter wa Nyasa Big Bullets, amenenso ndi mtsogoleri wa masupporters, ndiona kuti ikhala season yabwino, ndipo mchikhumbokhumbo changa kuti pakhale mpikisano umenewo. Ndipo tiwayamikire azathu a Nyerere foti atenga chikho cha Airtel. Adakati sanatenge, ifeyonso tatenga, kudakakhala mavuto kuyambira ku makomiti, kuyambira fa president anati awasiratu. Komatu Ndiye pano kudakakhala mavuto. Koma apapa 2023 kukhala mpira, tidzikonera mpira one kuti opikisana uja, Bullets iwineko, kati mwine wineko, timwine wine. Nde Wanderers iyi tinene kuti mmene ambogulira ma player, zono zachuma zikuyenda bwino, kuli mkulu kula uje Ampinga champinga njira akuwathandiza, zili bwino pamene paja. Tifuna tioneno mpira, osati timwine kamawina adzita akuibereka, koma tidziona mmene mpira ukuyendera. Akasito, mpulogalamu ino tuticheza, tatsala ndi mphindi pafupifupi. 8 kapena 10, chifukwa tili ndi 23 to 24 minutes zoti timalize program imeneyi. Koma zakhala zikumveka kumpira kuti kumakhala mankhwala due to zikhulupiriro, iya ya advance team, anthu kutsogola, mwina kugona pa stadium. Mmazidziwa? Ah, zimenezozo zimamveka kuti zimachitika, koma ifetu timu yathu ya Nyasa Big Bullets ndiye mankhwala siyikhulupirira. Zikhulupiriro timadziwa kuti zikhulupiriro kunja kunoko zilipo, ndipo olo kwa azungu timaziona, matimu amu Africa muno timaona, koma timu yathu ya Nyasa Big Bullets simakhulupirira zikhulupiriro ngati zimenezo. Olo atakhala kuti anthu ena ayankhula motani, kama sapota ayankhula, koma na timu yathu ya Nyasa Big Bullets sikhulupirira zikhulupiriro. Timangokhulupirira anyamata amene akutimenyera mpira, nchifukwa muona mpira wokongola osadalira mankhwala. Akasito, ndimakhulupirira newanso ndimadziwa kuti ndi munthu amene mmakonda kukamba chilungamo. Kunali red carpet event kupereka mphoto kwa anyamata amene achita bwino mchaka cha 2022, chaka chino, komesa home mzinda wa Blantyre. Goloboy wapamwamba adasankhidwa Mkungula. Mkungula Clever. Otseka kumbuyo wapamwamba Sambani Precious. Sambani. Wapakati anasankhidwa. Anasankhidwanso pamenepo. Wakutsogola amene amwetsa zigoli zambiri Tunde. Anasankhidwanso, Tunde. Osewera oposa anzake onse chaka chimenechi Gome Chiro. Anasankhidwanso. Adayenda bwino mavoti amene aja? Mavoti amene aja. Kalipeni amene simna? Ayi, mavoti amene aja ndikuzena 40 anayenda bwino, chifonera kuti choyambirira chenicheni anthu amene aja tinasankha ndife masapota. Palibenso wina aliyense amene anganame kuti anasankha, koma tinasankha ndifeyo masupporters. Ndipo kwa sapota wina aliyense okonda mpira, mmene zinayendera muja, ambiri zinayenda mmene analosera, ndipo pa golo momwemo sitinasokoneze, ndi momwemo. Ena anavotera ena, koma enanso anavotera uyu anapambanayi. Nthawi yake ndi imeneyi, ndi amenenso agwirira magemu ambiri ku Bullets, anthu anamusankha. Chimodzimodzi Gome, anamusankha kuti ndi osewera amene wasewera bwino kuposa wina aliyense, ndipo ndi zoona, wachinya ngati kuti si defender, amasewera ngati kuti simuna si defender, ngati striker, ndipo anzake aja anavomereza kuti nzathuyu wachita bwino. Babatundi ndi amene wakhala top goal scorer mu Super League, ndi zoona, watinyina zigoli zambiri, tinayenera kumuvotera kuti asewera bwino. Player amene wamenya bwino pakati tinamuvotera, ndi zoona, wasewera bwino, tisaname yayi, wasewera bwino. Nthawi zina mwina Ernest Petro anamenya bwino. Petro anamenya bwino. Ndikuze Bullets ikamasewera, Petro atokhala player mmodzi amene muthu onena kuti ah, uyoyo palibe chimene akuchita. Akutanimo. Akutanimo. Koma mungoyerekeza kunchotsa. Koma amasewera bwino, mudzangoti mumuchotse, mudziona kuti timu ija asokonekera. Ili wedewe. Wede. Muone last year amene anamenya bwino kwambiri pakati paja anali Mr Demi, anasewera bwino ndipo anadyadi mphoto zonena kuti munthu anasewera bwino, koma panopa naye anavomereza Petro kuti, Ernest ah, atenge koma anzangayu atenge. Ndili nanu funso limodzi pa nkhani Funsani. imene ya ma award. Gome wasewera bwino kuposa anzake onse. Kuti ukhale katakwe pa akatakwe, ndikuti mku department yakoyo unagonjetsanso. Ndiyeno ndiwe mgonjetsi wa agonjetsi. Wa agonjetsi. Chifukwa chani sanasankhidwe kukhala defender wapamwamba ngati ku department yake yotseka kumbuyo, ndi atatenga no agonjetsi apakati, pa golo, kutsogolo, kuwasakaniza agonjetsi agonjetsiwo, kuti inu agonjetsi agonjetsiwo, wanu ndi Gome? Ndi Gome. Osansankha kawiri bwanji kuti iwe best defender, komanso titasakaniza ndi anzako onsewa, wakhalanso ogonjetsa onse, Onsewa. mgonjetsi wa Wa agonjetsi? agonjetsi. Zidavuta pati zimene? Sizidavuti, timu ija ndi mapuleya onse aja ndi amodzi, zinali za mnyumba mwathu. Nthawi zino ukafuna kusangalatsa ana, sibwino ungotenga kungumudikira munthu mmodzi, koma mafuna kuti uyu achiteko pang'ono, uyu achiteko pang'ono. Voti ija yali yosangalatsana? Iyayi, sinali yosangalatsana. Gome anasewera bwino pa udefender, komanso kunali Sambani anasewera bwino kumbuyo komweko. Ndiye amene amaona za mmene anthu tavotera, anaona mavoti a Gome, anaona mavoti a Sambani. Maganizo anga, osati ayiwo, maganizo anga, Ngati anaona kuti mavoti aja mwina akupikisana kwambiri, koma uyuyuyu mwina ndi amene wachita bwino. Komanso tikaona anthu onsewa, amene siwachita bwino kwambiri ndi uyuyuso. Tipange bwanji? Uyuyu popeza wachita bwino kwambiri, tiye timpatseni zomuyenereza, pamene uyu wachitako bwino mwina posafika uyu, komabe ndi mmene zililimu, uyuyu waposa madefender ena onse, koma sadampesere katakweyo. Uyuyuso mpatseni. Zakhala zikumveka mdera kuti Oscar Kasito khangati atha kuziponya pansi chaka chino, Oscar Kasito atha kusiya kugwira ntchito tumikira Bullets chigawo chapakati. Kuti manong'onong'o amenewa ndiwoona? Manong'onong'o amene wa 40, tibwereze mawaja munane kuti ndimakondonena chilungamo. Manong'onong'o amene anali woona. Chifukwa kuti Ndikulondola kuti munthu mafuna kusiya kapena mukusiya? Ine munthune ndagwira ntchito yotsogolera masupporters kwa zaka zambiri. Ndiye utsogoleri pena ukamazisiya zinthu zili bwino ngati mmene zililimu, zimathanso kuchitira ubwino. Ndiye ineyo pa nthawi imene ndagwira ntchito kuNyasa Big Bullets, ndinaona kunena kuti koma ndili ndi azinzanga amene ndikugwira nawo ntchito, koma mwina anzanga amene ndikugwira nawo ntchito atabweranso ndikugwira ntchito imene ineyo ndikupangayi, zitokhalanso bwino, atha kupitiriza. Ndi maganizo onena kuti ndipume, maganizo amene wafoti ineyo ndili nawo onena kuti ndikufuna nditapuma, osati kuti ndasiya kusapota timu ya Bullets, ayi, koma kunena momveka bwino kunena ntchito imene ndimagwira ineyo azinzangaso alipo tatha kukwanitsa, ndisayipanirire. Akuluakulu ku Ndisakhale ngati headquarters ndekha. ku Blantyre mwadziwitsa za ganizo lanu lofuna kusiya? Ayi, sindinadziwitse kuti ganizo langa ndilofuna kusiya, chifukwa nena kuti silidakhazikike. Litakhala kuti takhazikika ndidzanena. Season tamaliza, koma ife ku Bullets kwathuko sitinatsekere ya, sitinamalize. Olo sitinakumane kunena kuti tachita bwanji. Chaka chimene Tikati takumana tachita bwanji, kwa iwo amene ali ndi mpato noti atha kusiya pasi ngati mmene inenso ndikufunira, titha kudzapuma kunena kuti Akasito, anzathu ena tisanamalize agwire programu ntchito. iyi, nimafuna mutifotokozere kuti kodi ndani mu generation iyiyi amene amasunguza kwambiri mutu wanu, chikondi chanu chimakula kwambiri mukamamuna, mamva kukoma kwambiri mu timu ya Bullets, osewera mmodzi? Osewera mmodzi? Padakali panopa ndi ambiri. Ndiye litokha ngati funso limene Ndilakuvutani. mwangondidzidzimutsa kuti kodi ndinganene kuti ndani, komano kutengera mpira mmene ukuyendera panopa, ineyo chidwi changa panopa chili kwa Mwaungulu. Patrick? Patrick Mwaungulu, chifukwa ndi mwana Pangolini. amene ndi mwana Katundu wa amene boma. ndikumuona onena Kuti kuti akuti mwanayi ndi atakhala kuti pangolini, ati katundu wa wadzisamala. boma. Dzina la katundu wa boma labwera bwanji? Labwera ifuna kuti pangolini ndi nyama imene Ndiyotetezedwa. Yotetezedwa kwambiri. Ndi boma. Komanso ukangoti wayigwira mwa mosadziwika bwinobwino, umamangidwa nayo. Mwana uja amatelera, mwana uja akugwira ntchito imene ulo matimu ena akuluakulu amati akangopanga za Mwaungulu, gemu imakhala kuti yavuta. Matimu ena onse ali m'Malawi muno, kupatulapo Bullets, ndani amakusangalatsani? Afoti apa mundipititsa ku matimu ena. Matimu Koma ena sindimayenera mmodzi kuti wa matimu ena onse mmodzi. Ndingapite ku matimu ena, ndimutchulabe ifoti ndi amene amandisangalatsa m'mbuyomu. Ndi ngakhale zampira, panopa ndi zampira. zakhala ngati zamuvuta, kumene amene amandisangalatsa anali Gaston Sinkonda. Ndidamkonda nthawi ina yake ifwa ndi player amene amachita bwino kwambiri ku timu kwake, komanso amachita bwino nthawi ina ku national team, komanso ndi munthu onena kuti ndimacheza naye bwino. Football administrator amene mmankonda ndani, kayendetsedwe ka mpira Malawi yonse ino kungweka, kandi kusulo mukakufa muka kumatimu, ndani mukakhala mati, "Ah, uyu ndi akatundu kuyendetsa mpira"? Analipo, ngakhala nachoka, koma ndimutchulabe, kunali Kananji. Eri. Kananji, ayi. Wa Chris wa wa Wanderers. Wanderers, Kananji. Chifukwa? Chifonera kuti nthawi inake Wanderers ija idafika pa mavuto ngati amene ifeyo timakumana nawo a Bullets, koma Kananji anayima nayo timu ija. Yekha yekha. Kuchoka ku Lilongwe kuno kukepanga support ku Blantyre yekha yekha. Ndiye ndi munthu amene ndinamuona onena kuti Malawi munomu mutakhala ma supporters okonda mpira ngati mmene analili Chris Kananji, zidakatha kukhala bwino kwambiri, chifukwa amaonetsa chidwi, osati kufuna phindu ku Wanderers, koma Pamene tafika kumapeto amafuna kwa program kuti timu mpira uziyenda bwino. Tafika kumapeto kwa program iyi. Ndikuzeni mawu amodzi akumpira, okudza mpira, mawu amodzi amene mukusiya mpulogalamu ino kwa amene akuonera program, mawu a Osto Kasito akumpira. Mawu amene ndinganene makamaka kwa anthu amene amakonda masewera a mpira ndionena kuti tidziwe kunena kuti mpira ndi masewera. Choyambirira chikhale chimene mpira ndi masewera. Olo patakhala zidani za mtundu wanji, kaya kumapuleya, kaya koyendetsa mpira, kaya kwa ife ochemerera, tidziwe nena kuti mpira ndi masewera. Ndiye ngati ndi masewera, tidziyembekezera kuti masewerawo amatha mwa njira ina iliyonse. Mukamakasewera, umatha kumakasewera ndi kupunthwa ndi kupweteka, umatha kukasewera ndi kubwerako usanapunthwe, kutanthauza onena kuti masewera ndi masewera. Ndi chimene ndinganene kwa Amalawi anzanga amene akutionera pano okonda masewera a mpira ndichonena kuti tidziwe kunena kuti mpira ndi masewera ena aliwonse amene amachitika pa dziko lapansi pano. Ndi chinthu chimene chimafuna kuti chidzikatisangalatsa, tidzipitako ndi mabanja athu, tidzipitako ndi azinzathu ndi kumakaonerera masewera ndi kubwerako. Nchifukwa chake muona kuti pa dziko lapansi ngati pali masewera amene amakondedwa ku mtundu wonse wa munthu, ndi masewera a mpira. Akasito, ndakukondani kwambiri. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni, mukhale tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Kuchokeranso kwa ine mkonzi komanso muulutsi wa program ya Mtedza, Mtedza Times Sport, kuchokera kuno ku TTV. Lilongwe Studios. Coach player Peter Forte alolalola akanakane ku Mato Times Group, ndikuti pitirizani kuonera zotsatira. Lero tili ndi Osto Kasina.